Bona tete na bona yeye ndedindolo na msango babe dongola su o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola joela sula wenge di malalanga o kingen londe babe pas beba mwemba mwaba na mo. Nde na dima langamo esele biso di longe na maya nde ombasa. Na maya nde ombasa tuwenti mana bobo banyese nena mbindo Yesu makasamba na dube na wate Yesu na mudongi na nunga mumbasango na obu lemba longe. Masoma mabena wa Yehova lobala longe odinala Yesu Kristo. Amen. Kinge nilonde iba bepasi beba mwemba mwaba na mo oten etila bena ataso ala omlopo mwatungu akoma wanga oten akwalana Yehova mona na masangise man madiba masima wana pe kwedi to ewombe. Amen. Bona tete na bona yeye madiba matande ma njoma eboma o mundi eta epulana masangi sabe nde mutopeda mudi alunde omulopo mwawu ebanja masangi sabete omulopo kembamba mwa mwesepe ma masangi sabe bwele bosangi sabete omianga ke bwese bo masanga. Muna tete muna yeye malonge masu maben mabao na mbei ponde wo disibino njom to bewaledi ndito beweledi momene pe disibi o nyola nikande etenge nona sikimen lasu o Kristo dilene ye biso epolo obi atese biso momene wonja yana Kristo awedi nde o monye bongwa mbasa na ditesebe wonja na ebomato ewo esidangwa mwemba na biso etenge na tonjika nyaya lambo di madangwa ne biso disi membano okasunya bana baloba ditengenemo na eala loba ndi ditengenemo omwanga mwao kapoka nje mtopeda mudi alononde omulopo mwatongo bisope di biye oweni di matapano na njeye na ema tenga ne lungela su esibene pe epolo o dinala Kristo Yesu sango. Tete momene ali ya biso opusele, ali ya biso okane, ali ya biso otengene man ngedi po onyola ngedi yese onyola malonge masu. Amen. Yehova luba na mabulanda masoma onyole yala longe wa bedi no biso. Tonjika mwanga mwa bubi. Tonjika mwanga mweboma. Tonjika mwanga mwa mbindu. Mumatakise malonge masu. Tete wa momene sinelemo o dinala Yesu Kristo. Nga mumwanga muwunde biso
o bambambe nga muma weyande biso o boja basu nga muma weyande biso o mndenge masu nga muma weyande biso tongoya na diwuse diwoto male modi nyodi no esibe nongo jangame eselena o dinala Yesu Kristo diwele o jemba na nyamwele mo ngedipo onyola ngedi yese yepetena jali dinde mutoito disawe momo na nginyetom si takise bidangwe di basu ngama bilewa ate o nyola mikusa na bana banyuwe ngama bilewa o nyola babe buwa babe na bamabowe ngama bile owa tete o nyola ndambiate na mabele owa o nyole kombwasu na mabele wa o nyola mwemba mwasu yepetena mwemba ate mwena wawe no mbokedi muda mabele omboa na to njika nyaya male ma njongi eselena nginya mayama Yesu Kristo matape mo ma bulele mo o Kristo Yesu nyabundea wa momene nye sangwa mwemba tapa bebokedi ba mwemba mongo nde na msusu mwasule alao otimbisele mo kengenge o Kristo Yesu nyabundea makwande wa benyola emembeka tonyola tonjika nyaya mwemba mpepe ngedi ponyola ngedi yese. Amen.